Continuamos en modo selfie y nos alejamos apenas 15 minutos de Mar del Plata para descubrir un tesoro oculto. Bienvenidos a Pinares de Santa Clara. Un barrio donde el diseño de paisajes, donde la arquitectura convive en armonía con un bosque único. ¿Cómo están todos en Argentina? Estamos a 15 minutos de Mar del Plata y hoy les quiero contar una historia para todos los fanáticos de las historias románticas. Imagínense, hace 40 años un médico italiano que de repente tenía un campo y dijo, ¿y si acá empiezo a plantar árboles? ¿Saben qué? Fue a verlo en Buenos Aires al estudio de Carlos Tais, el paisajista más importante de la Argentina, el que hizo el Parque General San Martín, los jardines de Paraná, el Parque de San Miguel de Tucumán, el Parque Pereira Iraola de La Plata, el Jardín Botánico. Cuando llegó y le dijo, yo voy a hacer un barrio privado. Pero imagínense, hace 40 años en el estudio de Tais le dijeron, está loco. Bueno, claro, hace 40 años no existían los barrios privados. Él lo que hizo fue un loteo, vino un agrimensor, se eligieron 300 especies de árboles de paisaje diferentes y se empezaron a plantar. Pero no solo este médico italiano, sino ya su familia. Y así, hasta el 2015, hicieron crecer todo este bosque, donde hoy venimos a conocer un barrio bosque irrepetible. Ahora que ya conoces la historia, te voy a decir dónde estamos. Para que te orientes, estamos solo a 15 minutos de la Rotonda de Constitución en Mar del Plata. Estamos pegados a Santa Clara del Mar, que es una localidad balnearia que está sobre la ruta 11 que conecta Mar del Plata con Pinamar. A 15 de Mar del, a 1 hora de Pinamar, a 3 horitas de Puerto Madero. Créanme que este barrio es irrepetible. Cada lote garantiza intimidad total. Así que cuando me enteré de este barrio dije, lo quiero conocer, quiero mostrarlo. Es un barrio distinto. ¿Por qué? Primero y principal, porque es un barrio que tiene unos árboles que no existen. O sea, para que un barrio pueda tener estas variedades y de este tamaño, es increíble. Miren, ahora estoy, por ejemplo, adentro de uno de los 14 lotes que quedan a la venta. Solo 14, son de 2000 metros cuadrados, es un montón 2000 metros. Ahora, ¿qué es lo lindo? Que no vas a tener medianeras, que vas a tener mucha intimidad y lo más importante, vecinos lejos. Pero imagínate que con 2000 metros de terreno podés hacerte una casa de hasta 1200 metros cuadrados, es un montón, pero suponete que con una casa de 400 metros podés cumplir todos los sueños, la pileta, la galería, el quincho al fondo, lo que quieras. Esta es la oportunidad de construir un proyecto de vida sin las restricciones de los barrios convencionales en un entorno 100% natural. Te tiro un dato no menor, no pagás expensas. Es un barrio que no tiene amenities, así que no vas a tener que mantener una pileta o un Zoom como casi todos los barrios suelen tener. Y otro dato súper importante es que tenés escritura inmediata.